Hauv daim video no no ces kuv yuav qhia nej txog lo lus Askiv lawv tias what no yom. Zoo li lo no na, lo no no ces lawv tias what, what no. Hais ces zoo li nej xuas kauv ne, ua lub qhov ncauj kheej nej mas tias what, what no, tab sis mas xaus kiag rau lo lus ntxhi t, t no, vim nws muaj tus t nyob tom kawg na. Yog nej tias what, what no xwb tsis meej, yuav tsum tias what, what. Nej hnov kiag tias t, t no, txhais hais tias dab tsi no xwb yom. Cov no no ces kuv muab qhia rau nej tam sim no tab sis kuv yuav tsis piav thiab uas hais li lo lus no na. Lo ntxiv mus nws tias why, why no na. Qhov ncauj kheej kheej tib yam. Tag nrho cov lus muaj W ua ntej no ces nej lub qhov ncauj yuav tsum kheej kheej li yus xuas kauv xwb na. Lo lus why, why no ces nws tias vim li cas. Where, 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 qhov twg. When, when, muaj suab xaus n, n no, thaum twg. Which, which, nws suab xaus ch, ch no yom. Which no ces tus twg. Who, who no, lo no mas li who tab sis mas nej yuav tsum ua lub qhov ncauj kheej kheej. Who no ces yog leej twg no xwb yom. Lo kawg no ces how, how, how li haus dej xwb, hais li ntawd xwb, how, how no. Tab sis mas muaj ntsis hais saum qhov ntswg dua, tsis yog hais ntawm di ncauj how, how na, yog zoo li how, how no yom. Ok, ces kuv nyeem ib lwm ntxiv, what, what no ces dab tsi. Why, why no ces vim li cas. Where, where no ces qhov twg. When, when, nws muaj lub suab xaus n no, thaum twg. Which, which, suab xaus ch no, tus twg. Who, who no ces leej twg. How, how no ces li cas no mas yom. What is your name no na. Sau li kab no ces nws txhais tias what is your name. Suab Hmoob li no na, what is your name no na. Name no tab sis mas xaus m no. What is your name? Thaum hais nrawm nrawm lawm mas nej hnov tias what is your name no xwb na. What is, what is no, hnov zoo nkaus li what is no xwb, your name no ces what is your name no ces nws tias koj lub npe yog hu li cas. Yog muab hais txhais ib lo lus na, what no yog dab tsi, is no yog, your no yog koj, name no yog npe na. Ces what is your name no ces yog muab txhais raws li no ces nws hais tias dab tsi yog koj npe, dab tsi yog koj lub npe no. Tiam sis yog yuav hais kom yog lus Hmoob tiag, txhais kom yog na, ces nws tias koj lub npe hu li cas no mas. Koj lub npe yog hu li cas no na. Dab tsi yog koj lub npe no. Koj lub npe yog dab tsi, hu li cas no ces call how no na. Yog muab txhais raws li lus Hmoob na tias koj lub npe no ces your name, hu li cas no ces hu li cas no is called how no, txhais Hmoob rov qab rau Askiv li yom. Tiam sis mas peb kawm Askiv xwb ces kom nej nkag siab thiab paub cov lus no kom zoo zoo es nej yeej paub hais tias txhais ua lus Hmoob mas nej tsis txhais ib lo zuj zus ua lus Hmoob lawm, nej txhais raws li kev siv na. Ces rov nyeem ntxiv, what is your name no ces dab tsi yog koj npe na. Tiam sis txhais kom yog lus Hmoob ces nws tias koj lub npe hu li cas no na. Ok, tiam sis puas koj npe yog dab tsi? Tiam sis mas peb tsis tshua hais li ntawd na, peb tias koj lub npe hu li cas. What is today no, what is no ces dab tsi yog no xwb, kom nej paub tias lo lus ob lo lus no what is no ces dab tsi yog li os, li no xwb na, dab tsi yog. Today no ces hnub no xwb yom. Nws hais tias what is today no ces hnub no yog dab tsi, yog Monday, Tuesday, ok, los yog Thursday no na. Nws xav paub hais tias hnub no nws tsis nco qab lossis puas tsis paub lawm, nws nug no rau koj ces yog koj paub tias hnub no yog Monday no ces koj hais no xwb, today is Monday no. Today is Monday no yog txhais ces nws tias hnub no yog dab tsi, hnub no yog hnub dab tsi no los mas yog. Ces koj tias today is Monday, Monday no na. Hnub no yog Monday no yog, yog vas cas yog lus Nplog no yog, yog Hmoob ces peb tsis muaj ces peb tias hnub ib no xwb, hnub no yog hnub ib no. Today is no ces hnub no yog. Today no ces hnub no, is ces yog, Monday ces txhais tias hnub no yog Monday no. What do you want no? What do you want? Dab tsi koj xav tau no? Yog muab hais na, txhais raws li lus Askiv sau no yog what do you want no ces dab tsi koj xav tau. Tab sis mas tiag tiag mas nws tias koj xav tau dab tsi no, yog muab txhais raws lus Askiv na, muab txhais raws lus Hmoob tes peb tsis hais tias dab tsi koj xav tau no, peb tias koj xav tau dab tsi no, tab sis lus Amelikas mas lawv tsis hais tias you want what no, feem ntau lawv tsis tshua hais li ntawd, lawv yeej siv li ntawd thiab ib txhia na. Tab sis raws li kev siv tiag ces koj yuav tsum muaj qhov tias what do you want? What do you want? Ces xyaum hais nrawm na, what do you want? Dab tsi koj xav tau? Txhais Hmoob ces koj xav tau dab tsi no yog. I want to learn English no, I want to no ces kuv xav. I want to no ces kuv xav. Learn no ces yog kawm, English no ces Askiv. Ces muab sau ces thiaj tias kuv xav kawm Askiv. Zaj no ces good, I can help you. Good no ces zoo na, zoo, kuv pab koj tau, kuv muaj peev xwm pab koj no los mas. I can, lo lus can no mas yog muaj peev xwm ua tau los. Cannot no ces yog tsis muaj peev xwm no yog. Ib yam tias sorry no ces tu siab, I cannot help you no ces kuv tsis muaj peev xwm pab koj. Tiam sis sau li no no ces good no zoo, I can help you no ces kuv muaj peev xwm pab koj. What do you like? What do you like? What do you like no ces nws tias dab tsi koj nyiam no, koj nyiam dab tsi no los mas yog. I would like to buy some shoes. I would like to buy no ces kuv xav yuav. I would like to buy no ces kuv xav yuav. Some no ces ib co lawm na. Shoes no ces khau xwb. Nco ntsoov tias shoes no mas nws muaj lub suab xaus s no na. Yog koj hais shoe no mas yog ib txhais xwb os. Tiam sis shoes no ces ntau tshaj ob lawm, ob mus rau saud ces shoes no. I would like to buy some shoes no ces kuv xav yuav ib co khau. Kab hauv no ces nws tias shoes are over there no. Shoes are over there no ces lawv tias khau nyob rau tod no. Shoes are no ces khau yog lossis puas nyob, over there no ces nyob rau tod. Over no mas ib yam tias saud lossis puas dhau rau sab tod lawm na, there no ces tod xwb yom. Shoes are over there no ces qhia rau koj tias khau nyob rau tod no na. What are you doing? What are you doing? Dab tsi yog koj tab tom ua? Muab txhais raws li lus Askiv no, nej paub paub cov lus Askiv no xwb os. Lus Hmoob ces nej yeej paub tias tsis yog hais li ntawd, siv tsis yog ntawd na, tiam sis kuv mam li pab nej li kuv pab tau. What are you doing no ces what no ces dab tsi, are no ces yog, you no ces koj, doing no ces tab tom ua lawm. Ces nws hais tias dab tsi koj tab tom ua no mas koj tab tom ua dab tsi no na, yog muab txhais kom yog lus Hmoob na, koj tab tom ua dab tsi no na. What are you doing no na? Ces I am teaching English. I am no ces kuv yog, teaching no ces tab tom qhia qhia os, English na, kuv tab tom qhia Askiv. I am teaching English no. Yog koj tab tom noj mov ne, I am eating no. I am teaching no ces kuv tab tom qhia, I am sleeping no ces kuv tab tom pw, I am going no ces kuv tab tom mus no yog. Kab no ces nws tias I am learning English. Tib yam nkaus li saum no, I am learning. Saum no mas yog tab tom teaching no ces tab tom qhia qhia. Qhov no no ces learning no ces tab tom kawm kawm, ib yam li nej tab tom kawm kawm Askiv na yog. Ces nej hais tias I am learning English from Jay no ces kuv tab tom kawm lus Askiv los ntawm Jay no. I am teaching English to you no ces I am teaching no ces kuv tab tom qhia English to you no ces rau koj no na. What is your nationality no na? What is your no na? Dab tsi yog koj no? Lo lus no mas nws ntau thiab nyuaj, muaj ntau lub suab, kuv maj mam pab qhia nej. Nationality no yog nationality no, ib yam li no na, kuv maj mam muab tso no, nation no, nation no ces mam li rau nality no, ality no, ces nationality. Nationality no ces lo lus nationality no ces yog haiv neeg lawm os. Ces nws hais li no no ces nws tias ab tsi yog koj haiv neeg no na. Yog muab hais raws li Hmoob ces nws tias koj yog haiv neeg dab tsi no los mas yog. Ok, nws tias what is your nationality no ces txhais tau hais tias koj yog haiv neeg dab tsi. Lawv pom yus lawv xav paub tias yus yog Hmoob los Suav los Nyab Laj los Nplog no ces los yog haiv neeg dab tsi ces lawv tias what is your nationality no na. Ces yog yus hais tias yus yog Hmoob ces hais li no xwb, I am Hmong no, kuv yog Hmoob. I came from Laos. I came, kuv twb tuaj lawm os. From no ces tim, tawm hauv los no, Laos no ces Nplog teb. Txhais lus Hmoob ces kuv yog Hmoob, kuv tuaj tim Nplog teb tuaj no na, yog txhais kom yog lus Hmoob na. Kab hauv qab no ces nws tias how about you no, how about you no. Ib yam tias lawv nug yus ces yus teb nws tag ces yus rov nug rau tus nug yus no tias how about you no. Thaum hais nrawm nrawm ces nws tias how about you no, about you, about you no, ua li kuv qhia nej no zos na yom. Ob lo lus ntawd sib los nws tias how about you no, nws tsis tias how about you, tsis hais qeeb npaum na, nws tias how about you no, how about you no. Ces nws tias ho koj ne no xwb yom. Ces yog nws tuaj Thaib teb tuaj piv txwv na yom. For example, ces nws tias I am from Thailand na, hais tias kuv tuaj tim Thaib teb tuaj. Do you speak English? Do you speak English? Ces koj puas hais lus Akiv? Yog nws hais ces nws tias yes, I do no xwb. Yog tias no ces no, I don't no yom. Yes los tau, no los tau. Yog yus xav teb tsawg tsawg yus tias yes no los tau. Yus tsis xav hais ntau ces yus tias no no los tau, yes no los tau, nyob yus paub thiab tsis paub xwb na. Kuv paub hais los mas no, yog muab hais no yom, kuv paub no los yog ib yam. Yes, I do. No, I don't. What time is it? What time is it no na. Nws tias dab tsi sij hawm yog nws, hais tias lub sij hawm no yog dab tsi pes tsawg no mas, pes tsawg moo lawm no. Lo lus moo no mas yog lus Nplog na. Lus Hmoob no mas lawv feem ntau lawv siv tias teev no yom. Pes tsawg teev lawm no, lub sij hawm no yog 12 tav su los yog sawv ntxov no mas yog muab hais na. What time no ces dab tsi sij hawm, is it no ces yog nws no yom. Thaum nej hnov lawv hais nrawm mas nej hnov tias what time is it no, zoo nkaus lo lus time is it no yom. Ces hais peb lo lus no sib txuas ces hnov tias time is it, time is it no na, time is it no na, what time is it no na, what time is it. Ces nej tsis hnov hais tias what time is it no li uas nej ib txhia pheej kawm kawm nyob rau teb chaws Nplog tej ntawd lawv tsis hais qeeb qeeb npaum na. Feem ntau ces lawv yeej hais tias what time is it, what time is it no na. Ces kom nej xyaum mloog li ntawd nej hnov tias nws hais li ntawd ces nws nug tias lub sij hawm no yog pes tsawg moo lawm, pes tsawg teev lawm no na. Ces piv txwv li yog tias 10 moo sawv ntxov no yom, nej hais tias it is 10 o'clock no na. It is no ces nws yog, 10 no ces yog 10 os, 10 no, 10 no ces yog 10 na. O'clock no yog lub no mas zoo nkaus tus o xwb no, o'clock, o'clock no na. Nws tsis yog o'clock os, lub o mas tab sis lawv tsis hais ntawd, lawv tias o'clock, o'clock no na. Ces hais dua ces it is 10 o'clock no na. Ces yog, nws yog 10 teev no. Los no ces thanks no na, thanks. Nco ntsoov lo lus no nej tsum hlev nej tus ntsis nplaig kom tawm rau sab hniav nraud mas nej hais thanks, thanks no na. Yog nej tias teej teej no xwb ces zoo nkaus teeb teeb no, teej teej no tsis yog na, nws tsis meej os. Yuav tsum hlev tus nplaig rau sab nraud ntsis nplaig na, ces mam li tshuab pa ces mam hais thanks, thanks no na. Nej twb tom nej tus ntsis nplaig nej mam hais lo lus thanks, thanks no. Lo lus no nws muaj ob lub suab xaus kwg xwb no, thanks, thanks no. Yog nej tias thank, thank no ces zoo li tsis muaj tus s. Yog nej tias thanks, thanks no xwb ces zoo nkaus tsis muaj tus k. Ces yog li yuav tsum tias thanks no, kwg xwb no. Thanks no ces yog ua tsaug. Nej hais kuj tau hais tias thank you no los kuj tau, los yooj yim tshaj ces tej zaum yus tsuas hais tias thank you no xwb. Thank you no na, thank you, thank you no ces yeej tau tib yam thiab. You know what no na. Los no mas lawv yeej siv no ntau thiab. You know what no ces koj paub dab tsi no na. You koj, know paub, what dab tsi. You know what no ces tus neeg ntawd tias what no dab tsi. Koj paub dab tsi, koj puas paub dab tsi no mas yog. Ces yuav tias dab tsi no ces yuav tias what no ces nws teb tias let's go fishing tomorrow. Let's go no ces cia mus, cia peb mus na. Fishing no ces nuv ntse, tomorrow, tomorrow no mas yog tag kis na, tomorrow no, ro ro, tomorrow, tomorrow no, tomorrow no ces cia peb mus nuv ntse tag kis no na. No, I can't. Kuv mus tsis tau, because rau qhov I have to work. Kuv yuav tau ua hauj lwm, kuv yuav tau ua num no mas. No, I can't no ces kuv mus tsis tau, kuv tsis muaj peev xwm. Because, lo lus because no, lo lus no na, because no ces rau qhov I have to no ces kuv yuav tau, kuv yuav tsum na, tau work no ces ua num ua hauj lwm los. Ok, maybe next time. Ok, ua li, tsis ua cas no mas. Maybe no ces tej zaum, next time no ces lwm zaus. Lo lus next no mas yog lwm na, lwm hnub lwm zaus tej na. Time no ces zaum na. Maybe, tej zaum, next time no ces lwm zaus. Yog tias next time I will stay with you no ces lwm zaus kuv ua nrog koj nyob no. Next time I will go with you no ces next time lwm zaus kuv ua nrog koj mus no no yog. You know what? You know what no ces rov qab hais zoo saum no xwb. Koj puas paub tsi, koj paub tsi no ces I think we have learned this word long enough. Let's stop here. Ib yam yus hais rau lawv tias, oh, you know what no ces yus tsuas hais rau lawv tias, oh, nej puas paub, peb kawm lo lus no ntev dhau lawm, cia peb theem no, cia peb nres no no na. Cov kab lus no ces nws hais no xwb mas, you know what, nej paub tsi, kuv xav tias peb tau kawm lo lus no ntev dhau lawm, cia peb theem no no na. You know what, I think no ces, I think no ces kuv xav los sis kuv ntseeg na. We have learned no ces peb tau kawm, this word no ces lo lus no, too long no, dhau ntev, too no mas feem ntau mas yog ntau dhau na, long no yog ntev. Let's stop here no ces cia peb nres los sis puas theem no, here, stop ces nres theem, here. Okay, hope you have learned something.